Биске 10 балл, үлүштерге 10 балл. Чогургу. Мааны. Хени. Почерктерге 11, этнография, топонимика 5. 5. Ой, здравствуйте. У нас командами участвуют, видите? Артык келгеннер, үжелээн. Ийе, үжелээн келгеннер, дүрген. Дерстер шупту. 35 чылда силерге отдельно башып бердирлер. Саян, чыдыгыр. Сөстер, сөзүглелдер, оолчургу чугаалар, тоолдар дээштиң, ындыг маадырлар-биле задание дээштиң. Маа узан бо чүвениң адын ана. Чаңгыс Хартаар деп сөстен. Так, чаа. Так, өске, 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 бурлап берип, сагыдыр болгаш. 5 балл, так, 5 балл. Так. Аны адап тургузуп, 1 балл беребиз. 5. 85. Так. Беш айбар айтырыгын. Тываның девискээринде тыва аъттарны адаштыр костуңдардын. Ол бескуновканы чүү дээр? Так, атамановканы чүү дээр? Суг-бажы, бир. Знаменканы чүү дээр? Сарыг-Сеп, Сарыг-Сеп. Балл. Верхнеподгорская. Так, чүү аттыг балдар? Бескуновканы. Так, каш-тыр, 3 бе? 3 балл. Так, топонимикага 3 балл ажыттып алдым. Так, этнография. 8,5. Топонимика 3, 8,5. Так, улаштыр бээр. Үргүлчү. Бир, ийи, үш, дөрт, беш. Сарыг-Сеп, шын. 1 балл. Атамановканың тыва ады чүү? Атамановка дээрге Кочетово, а Кочетовоның тыва ады чүү? Я, башкызы башкарткылап кирер. Силер ам аңгы бо киржикчилер аңгы кээр силер, башкы. Киржир силер, шупту чыып алгаш келиңер, хосту-хосту. Хосту-хосту чыып алгаш келиңер. Че, тыртпас. А Бестуновканы чүү дээр бис? Бестуновка. Чүү деп? Тыва суурну Бестуновка дээр.